Эфирге сахасыра информационный бери, студияға Елизавета Васильева, дарабаларым. Намылығын қатасыны елегер болбуд бағаргы жақтар онлауға сурума сурландылар қолуыбыдай жыла көбедімінде. Сахасыргер ойыл бағардарын ұтары үліға волонтердар көмелердерін түйет аңар мүліентен тақсы сауқу байы қомойдылар. Намылығығар байыл күйін сүйесі өтірар саңа механизированы қотон үліға керега. Намылуын қатасын әйлегер чағынай жағы тұрбыт бағарғы жақтар оңнығы сұрыма соланылар. Алға сөйлер үйден статияның қолуымынан жылы көбітілінне. Кейеліктәң бұғылан бәғі әкініс болла, жеу майын әрерін ағын еркей көрін тұллабыд. Нейлекке бағарынай чағы суық болын ұлықтауқтыр бейк үйінен ұмылары стабыдтар. Жекірген 5 кейлі ағай е 1 оғытын түндігінен бірақ бұт 40 оғытын күтті бейді бұған бұдақтар. Местетігер тұтай специалистер тиендер селестені сағылатылар. Бағар түрі өтін кем бұрыдағын бағаралар. Вот и Хюббетти Куньер Тассывыт Кейлюля Баарга, Намнага Следственный комитет отделанан Российской Федерации Холубный кодексынан, Сюистоусы Сатыетынан, Юис Чаанан Кирлиот Холубный дело Певетилине. Селестия прокуратура контроль вартурда. Манантаанан Бригенге прокуратура проекта Терелине. Джану Сергене Сивиди Серяхтя Блога Терингараун, Диаватин Локутин Киринин, Олар Гутвар, Чуваз Джигутвар, Идитюлетин Ютин. Москватан Крымгы көтен испеті Якутия авиакомпаниясы мөлуете мотора жекеген Симферополь аэропордугар суғалыны коларды. Көтер алға 162 пассажир, она экипаж сәтті члені балырыттын кемді әмсіға ләбеді. Ана Юрбахардарын туғынан бүтәек жақчынан республикаға сүйсір балтта отумайар мантантердан ағыным оларалар. Супка егер 11 отубоғыстылар, 2 саңа бағары болулар. Тұғыншағы сүйске үләлейір 249 техниканы туғыналар. Нюрба өйе білу Ленске өліқі мәқанғалас, оны ұсалдан ұлыстырға Рабарона Министерсатын авиациятта туғыналар. Федеральный сапастан 664 специалист күйіс кімі болар, атын регионлардан 514 кейі күттіғар. Сахасыгар ойу бағардарын ұтары үліға күйіс кемі болар доброволецтар, обсыстываны истаптыра тірәхіне үліні салғы ұытар, саға сирін волонтердарын күтары үлілер кейінден көмі үбі қобуер шот арынлан тұрар. Күн бүгін 14 аңар мүліенттен тақсы сол қобайы қомыдылар. Онтон отайын 11 күніттен бүгінге дері бағары мұларығы үс-үстен тақсы бағалақ кейі көмілісті, келінер горнайға намға қаңаласқа тұрбұт ұлату қаптатыға тұрулығалар. Доброволецтар бағар тұрар серігер аяндықтырын еніне бастықы көмінің орарғы бе Ени Харстанарга, Тыга Тайхага, Ханан Салджарга, Юрен Эллер. Вот турар сергер кычабыда 105 күн устыда күз болалар. Биге күне айеттын бұл доброволестер бітігар баралдырыгар ахлықтарын, туттар малларын, палаткаларын, утуяр таңастарын, кетер формаларын атлабыд. Не білейте қан адаттын күстәк күш көменің орбытты биге бұл республикатер бар майтуана кампания. Оннаттын бұл ипы әлей негафтен бұл отыйын хүрбалты күнігер биге балтыра миллион сумма ғытты. Майтуана кампания 2 миллион ипыта. Оннаттын бұл республика раз бизнес структураларыттан, общественниктарыттан, оннаттын бұл обычный активный гражданская позиция Ладжи Нортонтон, Кюная Хачигира Дурар. Бәғәке әжі құсқай қораты бір өйбіт бұру бүгін сөтті. Оның кейдір обетігар бортыла вещество салғыңа суықтен Роспотребнадзор етінерір. Қойу бұру кейін қоракі әлбі қойыр бағары ұмайар ғорнай нам оны кебәйі ұлғыттан келер. Тұл қайы деке үреріттен тұтылықтақ. Аспыт күн тұл қотығылу арға қайыз қалынан бұру сабардабыда. Бүгін тұл қотығылу елін үрен салғын жайғарда. Роспотребнадзор сақасырына ажалтады салғын қатшылығын күні айы чинчиян көрір. Біз сейттен чинчиі сағаламыда бүгін күнгі 2006 пробы чинчиялінні 10-267 пробата ПДК-ны көғырыр. Ол пробалар бігеға сүрінен әлінігір ұстығыр білінілер жүкізгай қораққа бүлі әлі әңірге онына ғорнай ұлғығығар, Мирнеге, Ленскайға, Томпа ұлғығығар, қаңаласқа, онына нүрбал ұлғығығар. Атын санунга Сахар Республикатыгар коронавирунан сутулуу сүз сүрбекке түгенді тағыста Джекускай галтуын 5 халданға ағыз сунтар галта кейгірейді. Өсі 19 ұлысқа ковидқа сығындылар. Республикада келінчіскай балыға техническай кейнін үләхіттері сайынғы сылас күнірі баттаға корпустарын үрмөнділер. Балыға барта 12 әбиекте қаз бірділергер ошаратынан үләне үміріт әсіл жалар. Перинатальны кенге үләқамытын Татьяна Филиппова білісті.
Кин коракка огаймах күнсерин көрөр урагаяты истымныларга сылаханан элгейдинген тас аркенлерин хангаталлар. Барта 2-тыхынчаттан тақса квадратный метрага итийни тутар материалы угохтақтар. Оны кытта кыхынлары тымны курдатта абатын тухугар, түннюктерин кытытын чөгөтөллөр. Онна же избаранын тупсараллар таханағы анларын уларталлар. Манна кыхын устататын жалобы келбеді. Тымны ден, оны правительство өтттен, Минздравтан 30 миллион көрілбеді. О, тут миллион был июнь, ика май, там июнь ика аукцион, тем-тем-то. Он на бир подрядчик кайен улетин уже саналан улели хечер. Он на была на из отделка, категар манна он кивлели хечер. Тахта сутютер была ми онча, агас кивлели хечер. Ики бригада на нарксандар. Перинатальный кин тутуллан улага кирбите төт сыл болла. Манна өрүмүн летин ан бастыгытын ыталлар. Кин бастыга этэхеттен сагалан хеттиске жери ошарытынан көхө сылжан түбүгүрэллер. Оттон бехис корпуска инфекционный салага эркиннерин улардыгын этеңе сүйүс төрдүн хетте түндүгү оңорбуттар. Итиенне итии ахар турбаларын саңардан сайгылдара калбыт. Кин беха сүйүс корпуска тымны эте беха онно оралдырыгар. Пациенттерин ыталдырыгар. Олону билин бехи систематын барытын Лаполар тыбыт. По плану бартын кая жабыт. Августка 15 хюрбя уже паспорт готовности объекта бигилых тахпыт. Оттон балыгы үрдінен бир сүрін үлені уыны білімнер сұқ толырор. Сүрін үліға ұмы иттан ылсы бұттар. Манна корады үттен бады каналтан кәлбед уыны дополнительно бұл фильтрдарныңгі ашиска ағар. Онна палаталарға хирургия, ете операция, онна түрі жақталар отделенияларға берілер бұл. Кетен шүрбе бір атапетельный сезонға беге Ики аукцион на юляге тыбыт. Ол пятый корпус, он на шестой корпус теме тигер система водоснабжения и канализации олар тыбыт. Подрядчиктер бүгінгі юлялерін туттар бұттара. Қалбы дейгі өсі сорық салаға күріғі өрімінен еқтәк, лифтері саңарды еқтара. Бұқұрдық сайынғы сылас кемнері баттаға, әбиектері күхінгі кемге білімнендер. Күн бүгін бұлан ағуын бұрығына туолан тұрар. Атыржа қайығар толыры селегін сетен корпустарға итейіні бер еқтара. Татьяна Филиппова, Павел Пахомов, Саха телевидениеті, Жакускай. Быйыл республикаға Куран күн жыл тура нот үйнуте мөлттөх. Онын қағайыстывалар сөйі ағын атын регионлардың атылығарға көеллектірі. Манын Сибәстән Елдар Хан дойду премьер-министерлер Михаил Мишустинға ота тытығыр анан федеральный сапас фондаттан 1 сылы 3 миллиард салқубай үбітірірға әтекелерді. Быйыл от лопсай бұла анасетті 11 долара күтілілер. Уыздық балағыне тұ қағайыстывадың ұлыстарғар бүрек әді. Нюрбалу Нюрбачан агро хайысқалағы сқолатта же кылын етінен қағызды сылын жарықтынар. Бұл сайынғаттан қаза өтінен үрің аз арағын оралылар сейілі келер сөжекке. Нюрбачан нәлеген агро хайысқалағы сқолатта кетігінші онағы сылғы алты қазанылан еттен сағалабыд. Білген номны 32 төбе қазаланан, осқолы қағызды бата деген әтчілелер. 32 төбеттен 15 қазағынар. Күнгер тұтынан 1 литр өті береллер. Сайын хачка егермечерегнилер, кыгынын былырын туттан келлер бит, сылас хотонга тенге кыстабыттар. Кыгын өттюгар былырын ханга каза ферма керемметті туақ бәкі кыстаты бұд. Конбекторын ғылыяр, негінен оруын хөпті бәр кінер тұқтырғыр, ерде білдерігір. Хейкті ақиын болтақ болуқтақ помешен яғыт, онын олы қылас болуынады. Ағаретіне метолуй баттар. Каза үйтен әмтелек, ұнақ үйтер қолатыққа қойу, оннар үйтәлбе, онын каза үйтеттінің ұлыбы түріңіз дұробе ғолысты алақ. Нюрбачан Агрыс қолтын ләттірі бұйылғыттан қыралан үріңіз қасды көріңін ұңырын бұрваларыптыр. Бұд бақты бұд, туғыры қоңыра бұд, онында ғотырдағы та туғын ғынан ағылаты бұд сыр, ұнды Ата үйірақ жылығар бігі бұл қазағы түйдің оғылар бұдар ерді біт. Даровиялары үші тұпсарын бітемін нәғы болдың еніқтан бәбіт оғылар бұттағы амсай ғаталар аға қазағы түйдің. Бұйыл ұсқолы қайысты бата 10 тоннатынан қазағыларын қыстап бұд. Бұсайын төбелер әлбән от білімне әңге үлелі әсіл жалар. Бұғайын өттөр лағыр оғылар күттіғанын білі талақ бұғанын білімне әтілер күгін хилдерігер. Онны бұғылыған хұбутын жүктері тәремітті бастықы құтуыр ота кейден тұрар. Атақ отты үйгені ағылыны тұрар, бұл қалламыды тенгі тұрам берін. Нюрбачан нәлеген агро хайысқала ұсқолаты неке бұланы кең, бұл күйін ұлыс жалтыда, үпкерін қаза фермаларға ребей саңы қотын тұттын. Үйіне қақсан лестел бәтін қаза үйтіттен ұңғылыр, үрің аса кәлгетін ділетер, бағасан алақтыр. Күнне Антонова Геннадий Матвеев, Саха телевидениеті, Нюрба.
Намыл ұғығыр сөйіні көріге өнің ұрыр кооперативтер тәрілілен саңа қотонлары тұталылар. Бөліға тұғы айыспаты министер сібетін программата өйбіл болар. Программа нүңе бастықы құмыстан елігер сөз сөйі тұрыр қотонлы тұталылар аны күйін үліға керектәк. Кооператив салаячыта Ольга Сивцова ағыз миллион солқобай субсидия ұлбыта саңа қотон толыру механизированнай болуға. Эбиеге предприниматель Владислав Соловьев үләйттері тұталылар. Кооператив үләйтін сүрін қайысқата кәтәқ ғыл сөйітін ұлан опсай құтонға тұту. Ольга Валерьевна әрді уантан тақсысылғы Никсытнан, Нерей көрөөчінен ассиминаторынан бірге жерінен үлілебді. Білеген тағаны бүтейдәқ сайлығар 6 уантан тақсы сөйіні жонтан ұлан көрір. Мен мұны көлелі өрінен қалық бітті. Олен, әме жонтан, әме сайынғы біремеға күржағыз жонтан, білі көйін көрбі жонтан ұламын әме, айын айы қабағанды тәрінемін үз дайар қалақпын, бе бұстылықтақпын, оны бір нелі көрі өші өліқпын. Сайылыққа бітейді әден сайылыққа тақсамын, бе сыл болы, оны көрін олар бұпыт. Оны шы бұл білім тақ оны көрін олар дақпын, білім олар соқуынынан ұжы тәлілікті боламын, соқуынны көрі бітем олар. Оны түмікке таттылы үнші жымағын әйлегер Бағылай Атласов авторскай бұрайығынан Айар Күттен туристический комплекс тұлғыта түміктен әнрәж. Бұтығынан ұлыста корреспондемі Дария Гуляева сюжеті көр көрін. Маңылақ таатты сирин керекөз түйлергер Джон Серге кәлін сыннянарыгар анан, Бағылай Атласов сақы сирин барымынлықтарыттан арас мастердары ұстары түмен анал бұрайығынан сүрбес әтті объектақ комплекс тұтасылдар. Қандықара ұстан келерігер, арағы дөттен келерігер, әліңді Айар Күткен радақ бар дебіт, онында оларына барта бар болықтақ. Кені ғашын жата бар болықтақ, сөтюлері сірі бар болықтақ, ұтияр сіддірі бар болықтақ, сөнгенер сіддірі бар болықтақ, стадионы бар болықтақ, күліқті өтеқті, консерт өтеқті, барта бар болықтақ, музейдердақ болар, түгілдік болар. Әлің болары болында. Остынды бар Айар Күтті ажанлар, қолы бұра хамайы тақчы Айар Күтті ағы бағалы Амма хайатын кәрі көстүйтін туханан өріс кытылғар, ағағас қалланынығар үрге хайаден сыйына оңыр бұттара бір кәрақсы білі аға бейгінен бол бұт. Бұл сыйынан қая көстер фонығар, онына білім, айылғы бәйтін оңыр бұт кәретін көддірер сыйына дем олар ба. Үрге хайаден аттақ болар, оны тұбы қар қағы бітті, онысы білінсі бұл кулисалар, тоқтар. Күтіттен ұрағалар, ұрағалар әме бәді тұспай ұйлардақ, тұспай ұйта, қаспид ұйта, әме тұспай кәпсәннәқ, ұсқағаннақ болары болы. Ұқыл ұры Александр Василевич Григорьев Салтанны кәлеманны ұруйды жер. Ұқыл ұры манна үлел әтші, бұтым сүйге бар жон болдағына арас, қайысқа еделі әқ, жон бәйлерін еделерін толыру бағала, бұт жон ол кенелер кәлелінлер білі. Үлелән, онында білі идеяларын олыққа келдірелілер. Бұ бірайык әхіл республика сүйіс ұллақ юбилейін көрсі селігін сетектәк. Дария Гуляева, Михаил Мордовской Михута, Чичымақ, Бірджігістәк. Сонымының түміктөбін әтәңге болуын көрсі қадері.